Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yiwin ɣef temlilit ara d-yilin tameddit-akini ɣef 5 n tmeddit di Sfax, di tmurt n Tunes, gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked yeɛni terbaɛt n CS Sfaxien, akka i s-qqaren. D yiwet n temlilit ara iṣeɛben, d acu kan, qqleɣ-d akkagi bac ad d-awiɣ amek i ttwaliɣ timlilit, ad d-iniɣ ḥadrut, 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 tarbaɛt-akini n Sfax yella deg-s, amek i s-qqaren, un piège, tella yiwet tqellaɛt i yuddin, i yi-d-icebba Rebbi, tarbaɛt-akini n Sfax tessken-d ussan-akini belli teḍɛef, tessken-d belli asleɣmay-ines ad iruḥ, asleɣmay iwumi qqaren José Murcia, wa t-iremplasi Ɛmer Swayeḥ, meɛna ayakini akkit d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, ur neẓri ara, yezmer lḥal d taqellaɛt i yuddin neɣ d taqfet, akken teẓram, c'est un piège, yezmer lḥal c'est un piège i tuddi bac ad tesken iman-is teḍɛef, umbeɛd imi ara taweḍ la JSK ad tesken lqewwa-ines, ad tesken lǧehd-ines deg unnar. Ihi ad d-nini kan neḍmeɛ la JSK ad rren lwelha-nsen ɣer wayakini, ur ttkalayen ara, ur qqaren ara attan teḍɛef, axaṭer imi ara nxeẓer, le CS Sfaxien attan deg umkan wis 5, 39 tnuqqiḍin di tilɣuɣa n tmurt n Tunes, tilɣuɣa anda l'Espérance de Tunis terwel ar zdat, attan deg umkan amezwaru, 60 tneqqiḍin, tin i tt-id-ittabaɛen akya ɣer deffir, tesɛa 49 tneqqiḍin, donc le championnat iruḥ, nutni ɣur-sen le podium, ad t-uraren gar snat trebbuyaɛ, donc snat trebbuyaɛ n titikini, Ben Gardane yesɛan 41 tneqqiḍin akked Suliman, d tikini ara yuraren amkan wis 3 n le podium, imi yiwet tesɛa 31, 41 tneqqiḍin. Suliman tesɛa 39 tneqqiḍin, lweqt ideg ula d CS Sfaxien tesɛa 39 tneqqiḍin, meɛna tesɛa aɣbel-agi, terra aɣbel-is surtout ɣef wayen yeɛnan timlilit-akini i d-itteddun gar la JSK tameddit n wass-akini. Nekk icebba-yi-d Rebbi d, c'est des pièges i texdem terbaɛt-akini i la JSK bac ad tesken iman-is teḍɛef, bac akini ad terbeḥ la JSK, ad tt-id-terbeḥ syina, balak s waṭas n yiswiyen, ma yella imyuraren-nneɣ bran imeẓẓuɣen-nsen, nwan teshel taluft, imi ara walin akkagi tarbaɛt-akini teḍɛef ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen. Ad d-nini kan timlilit-ines taneggarut i d-yellan gar CS Sfaxien akked Suliman, txesser-itt deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac, am la JSK texser zdat le Mouloudia n Wehran. Donc, lemḥadra, ilaq lemḥadra s waṭas, ḥader, c'est un piège, nekk kukraɣ, c'est un piège. Alors, ad t-id-iniɣ akkagi, ḍemɛeɣ, imahat ad t-id-teslem, wa t-id-slen uya d imyuraren d yimḍebbren dihina i yerzan ɣer Tunes, wid yerzan ɣer Tunes, bac ad ẓren belli c'est un piège i tuddi i terbaɛt n la JSK, ad s-tini ad tesken iman-is teḍɛef, bac ad tewwet s lǧehd-ines akken ma tella. D wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ tura. Ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nawi-t diɣenni kra isallen, ladɣa la revue de presse, akked wayen d-yenna Fergani, Ɛli Fergani, ɣef temlilit-akini ara d-yilin di Sfax. Uɣalet-d akka ciṭuḥ, ad d-nuɣalet ar wayakini. Tanemmirt-nwen. Salam.